Lɛerbi, mais ur nesɛi ara Kamal Ḥemmadi. Ihi tura ad nɛeddi s isteqsiyen, uqbel ad s-iniɣ, ad s-fkeɣ asawaḍ i Dda Kamal, ad wen-d-yini azul fell-awen, mais ad circulin les micros dagi, ad nesɛu waḥed tlata neɣ rebɛa isteqsiyen kan, akken ad wen-d-iniɣ akka, des questions génériques, ɣef wayen twalam neɣ ɣef wayen teslam ɣef lfenn-is. Voilà, Dda Kamal. Ah, ihi ziɣ, Ttsellimeɣ fell-awen merra. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad wen-d-fesreɣ lferḥ i iferreḥ yiwen ma iwala akka udmawen akka am kenwi, neɣ akka i d-tqublem, ɣas beɛdeɣ ɣef tmurt-iw, ufiɣ-d tamurt nniḍen dagi, anda ddiɣ ttafeɣ-d wigi-nneɣ akkagi dayma, akken illa yiwen usefru d amecṭuḥ yeqqar: "Si temẓi-w lfen bɣiɣ-t, a lɛezza awal ma yewzen, ayen yelhan sḥibbiɣ-t, ɣas tikwal ifadden urzen, ḍemɛeɣ ad tebded tmaziɣt, wa ad cekkreɣ wid tt-iḥerzen, wid tt-iḥerzen." Wid tt-iḥerzen Lezzayer d kenwi, xaṭer teffɣeɣ ttnadiɣ, ɣas akka d amɣar, ttnadiɣ, ttḥewwiseɣ akka, wid iḥerzen tamurt, if i mmuten yergazen d kenwi, ɣas dagi, ɣas anda nniḍen, ɣas tamurt rekḍen-tt di tmurt-nneɣ, kenwi trefdem-tt-id dagi, u ḍemɛeɣ ad teǧǧuǧgem, ad isseɣzef Rebbi leɛmer-nwen, u wen-d-ifk Rebbi lehna, ad teɣzi leɛmer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥasan, asteqsi amezwaru. Am ur tesɛim ara, sɛiɣ isteqsiyen, ṣafi. Mačči aṭas, axaṭer llan wid ay iɣennin. Dans tout le reportage, Insilas-agi, il n'y a pas eu Maɛtub Lwennas dans le documentaire. Est-ce que c'est voulu ? Est-ce que c'est lui qui ne s'est jamais approché de vous ? Alors, quelle était la relation avec Maɛtub Lwennas, Allah yarḥmu ? Maɛtub Lwennas d aḥbib, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ɣas mačči, on n'avait pas le même âge, mais d aḥbib-iw, seg wasmi yebda icennu yettas-d ɣur-i. U armi le dernier enregistrement i yexdem, dɣa yuɣal nɣan-t, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yessawel-iyi-d, neqqim nekk yid-s armi sliɣ i 13 n tuɣac-nni yexdem, d aḥbib-iw, d afennan, ẓriɣ seg wasmi yebda, yeɛni, ameẓẓuɣ-iw, ẓriɣ belli ad d-iffeɣ d afennan ameqqran, walakin ad fell-as yeɛfu yerḥem. Une autre question, dagi, ulac? Ulac aseqsi? Tanemmirt-ik. Azul fell-awen, azul a Dda Kamal, nekkini d Merzuq. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ar tejmilt-agi i yuɣalen ass-agi. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-tefkiḍ tagnit-agi, axaṭer c'est un grand honneur pour nous et un privilège bac ad nili zdat-k ass-agi. Bla ma ttuɣ wigad i d-iheggan tagnit-agi, LTRA, s aqerru-s d Murad, tiṣḥa Rebbi, akked lqahwa Tigejda Mumuḥ. Donc, nekkini sɛiɣ, ber d yebɣi tita isteqsiyen, meɛna ad d-fkeɣ kan yiwen. Ẓriɣ ay aɛrab, ad neǧǧ i watmaten-nneɣ asteqsi nniḍen. Ssneɣ cwiya di le documentaire-agi, yiwet n temsalt akken amar ad d-teddu, ur d-teddi ara, mais ẓriɣ acuɣer. C'est par votre grande modestie, ur tettḥemmileḍ ara ad tzuxxeḍ aṭas s yiman-ik et tout ça. Mais ẓriɣ illa yiwen n lweqt akkenni, anda keččini truḥ tewwiḍ-d imeddukal-ik, tewwiḍ-d kra akken n terbaɛt, imi tutlayt taqbaylit di tmurt n Lezzayer, widak ahat i d aɣ-iḥekmen neɣ amek, fehmen taɛrabt, ur fehmen ara tarumit, taqbaylit ɣur-sen ur texisti ara, donc bɣan les médias, tout ad ilḥu yakk s taɛrabt. Iba keččini, neɣ anwa i d ak-d-innan, neɣ wi k-d-innan ɣer tmeẓẓuɣt, truḥeḍ tejmaɛeḍ-d akk inaẓuren, tejmaɛeḍ-d waqila 12 n medden, neɣ d acu, pour occuper un petit peu la radio, la place di Lezzayer, bac ad tecnum s teqbaylit, ad tessefrum s teqbaylit, ad tesxedmem rrwayat s teqbaylit, terna baṭel, bac akkenni ad d-teḥyum tutlayt taqbaylit. Tura, ma tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ cwiya ɣef temsalt-agi. Tanemmirt. Merḥba yes-k, aql-ak, wissen anda d-tesliḍ lexbar-agi, bṣeḥ maɛlic ad k-d-iniɣ. D tidet, mi lliɣ dagi di lweqt n tewra, nnefṣ sɛeddaɣ di Lezzayer, nnefṣ di Fransa. Baɛd istiqlal n tmurt, uɣaleɣ, ɣer nekk d tmeṭṭut-iw ɣer tmurt, nuɣal, newweḍ-aɣ, d lfen i d ccɣel-nneɣ, ruḥeɣ ɣer lidaɛa, xedmeɣ, ma yella kra xedmeɣ akken xedmeɣ zik, ketbeɣ riwayat, ketbeɣ nnubat, ketbeɣ tuɣac, tturareɣ lmusiqa, maɛlic. Yiwen si leḥbab, c'est un professeur à l'université, iḥemmel ula netta ixeddem idaɛa qbel ad d-aseɣ, qbel iruḥ-d, yenna-k a mmi, ak-iniɣ, yejmeɛ-aɣ-d akkenni di 6 neɣ di 7 yella, yenna-k tura atan bɣan tameslayt-nneɣ, ad rren deg-neɣ, ad rren tadimt, yenna-k ihi, tura ẓriɣ keččini akked leḥbab-ik, ad tzemrem ad xedmet lḥeflat, xedmet i ṛṛadyu, ɣas baṭel, ɣas kda, ṣṣut ad yali, ilaq ad teddukel, ṣṣaḥa. Ad ttxemmimeɣ. Mbeɛd nniɣ-as tura ilaq ad, mbeɛd yusa-d Muḥemmed Ḥelmi, yewwi-yi ẓriɣ lɛibad meqqranen, ilaq ad nexdem lḥeflat i tudrin, i kda, imiren idrimen ulac. Ihi, ifennanen i d-ittawin lɣaci merra, dagi i llan. Dɣa ruḥeɣ-d ɣer Fransa, amezwaru ẓriɣ Crif Xeddam, ad fell-as yeɛfu yerḥem, d aḥbib-iw, a Crif, kda, nniɣ-as wala ayen ara xedmeɣ. Yenna-k ma yella akka tebɣiḍ, kda, ad ruḥeɣ ad ḥebseɣ lxedma di luzin, ad kecmeɣ Lezzayer. Dɣa d ayen i yexdem. Yexdem Ḥebb Nessa, Mǧahed Muḥemmed, Ṭaleb Rabeḥ, Muḥend Saɛid Ubelɛid, aṭas, waḥed 12 yid-neɣ nuɣal. Mbeɛd nettazzal, nxeddem di tudrin, nxeddem lḥeflat, nxeddem i ṛṛadyu, baṭel idrimen ulac. Ixedmen, xedmen, mbeɛd banen-d merra akken ma llan, d'abord, imir-nni sɛan isem, ikemmel lweqt, mbeɛd uɣaleɣ nettɣenniɣ, xedmeɣ les disques, ɣas akken bɣiɣ ad xedmeɣ riwayat wala ccna, tuɣac-nni xedmeɣ neǧḥent. Wwḍeɣ yiwen lweqt akkenni, nniɣ ma ayen ara xedmeɣ nekkini, ad t-cnuɣ nekkini, nfiɛeɣ kan iman-iw. A lukan ad ilin aṭas ara iɣennin, balak, ihi mbeɛd uɣaleɣ bdiɣ fkiɣ tuɣac i yifennanen nniḍen, Mulud Ḥabib, Slimani, Ɛetmani, Ayt Mangellat, d luluf i d-yeglan, mbanen-d ass-agi ǧuǧgen, u mazal nnulfan-d wiyiḍ, u tura ta twalam, taqbaylit-nneɣ tgerrez, tuli, u mazal ad tali, d wagi d ṭṭmeɛ-nneɣ. Mselxir fell-awen. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan, axaṭer ahan yella les documentaires-agi, donc i d-icehden ɣef wayen txedmeḍ ar kulli. Ma yella yella-ak di lbal, meḥsub ad txedmeḍ ccfawat-ik d taktabt. Semma deg yella-ak. Llan wid inudan akka di tesdawit, ar kulli ttadren-k-id, ttadren ayen txeddmeḍ. Meɛna ma yella keččini di lbal ad txedmeḍ taktabt, Tella tektabt attan ad tleḥḥu, attan di qrib, ncallah, ad teffeɣ. Ad nernu yiwen usteqsi, ad nernu yiwen usteqsi, ad d lawan ad testeɛfum, netta daɣen ad yesteɛfu. Azul fell-awen, azul a Mass Kamal Ḥemmadi. Nekk bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, mačči d asteqsi yeɛni, mais yettak anzi s asteqsi. Axaṭer nekkat irkelli ad nruḥ ad nɣer taqbaylit neɣ tamaziɣt, nettuɣu i wakken ad tesɛu azal-is di tmurt-nneɣ, di tudert-nneɣ. Nger tamawt, ma yiwen yuɣ taɛrabt neɣ tarumit neɣ une russe, ad yettu tameslayt-is, ula d arraw-is ur tt-ttmeslayen ara. Daɣen lxalat kif kif. Keččini d acu d-ufiɣ di tudert-ik? Tuɣeḍ Nura, ur tettmeslay ara taqbaylit. Txedmeḍ-as même un dictionnaire bac akken ad telmed taqbaylit. Yeɛni tikli-inek tebdiḍ-tt deg usarag. Ɣas akkenni balak ur d-teffiɣeḍ ara ad txedmeḍ les manifestations, mi tebdiḍ-tt deg usarag, deg uxxam-ik. Tanemmirt tameqqrant, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal f annect-a. Ayagi nniɣ-t-id ayagi, Nura fell-as yeɛfu yerḥem, mi tt-id-wwiɣ yid-i, lḥaǧa tamezwarut i yi-tezwar, d arrac-nneɣ i d-ufiɣ dagi di Fransa n taddart-nneɣ, qublen-tt akkenni, neffeɣ kra n wussan, nečča imensi akkenni, qbel ad tissin baba d yemma. Mbeɛd tenna-k, ḥemmleɣ ay taddart-ik. Lazem ad ten-sferḥeɣ, xaṭer mi tettɣenni, tesɛa les disques, tenna-k bɣiɣ ad ten-sferḥeɣ, xedmeɣ-as tuɣac s teqbaylit. Mbeɛd texdem-as dictionnaire s teqbaylit, thedder taqbaylit, qqar am akken d-tenniḍ, win ay ixedmen lxir ad izwir deg uxxam-is. Ihi nettat, mi d-tekcem axxam-iw, wwiɣ-tt ɣer taddart-iw, Murad yeẓra, tuɣal aseggas mbeɛd, thedder taqbaylit am nekni, am yemma, am yessetma, u tɛac axaṭer tḥemmel taqbaylit-nni. Voilà. Mselxir Dda Kamal Ḥemmati. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ, mi walaɣ taggara n documentaire, iban-d am akken txeddmeḍ ccna i lǧil-agi d-iteddun, twalaɣ ticnayin timaynutin merra. Est-ce que yella wayen i d-tettheyyiḍ i warrac, neɣ ccna keččini, ma mazal-ik tcennuḍ? Ala, nekk ur cennuɣ ara, akter n 40 sna-agi ḥebseɣ, axaṭer ttif, yeɛni, ad ilin ijdiden, wudmawen nniḍen, u kayen nwiɣ belli aṭas i d-ibanen ɣas wexxer akkenni. U wass-agi, ɣef akken i d-testeqsaḍ, zemreɣ ad m-d-iniɣ belli ma sɛan zzher, ma llint tewwura, axaṭer aṭas tiwwura tura ɣelqent. Aṭas n wudmawen ijdiden i yellan, leṣwat yelhan, leṣwat igerrzen, zemren ad d-awin aṭas i teqbaylit, lakin akken i qqaren, yiwen ufus ur ikkat ara urar weḥd-s. Ihi ilaq ad nemɛawan, waṭas i yelhan, aṭas i d-ufiɣ. Muqel tura ma les festivals i xeddmen, ma la chanson n Leqbayel, neɣ le festival de la chanson amazigh, neɣ Alḥan wa Cabab, imezwura merra i yettawin le premier prix sɣur-neɣ. Atan ilin di Arezqi Waɛli akked Ɣilas n Bgayet, aseggas-agi Saliya Weld Muḥend si taddart-iw, ɣas tlul di Wehran, ttawin le premier prix, wid yettawin tura le premier prix merra d Leqbayel. Lakin mačči le prix-nni kan, ilaq beɛd le prix-nni ad llint tewwura, ad afen les compositeurs, les poètes, les paroliers et les arrangeurs, wa ad ḍehren, mačči dinna kan dɣa ten-ttun medden. Waṭas i yellan lhan, yagi tḥeqqeɣ. U neḍmeɛ belli taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ ad teǧǧuǧeg akter n wass-a. Ṣaḥ. Dayen ihi, tanemmirt-nwen. Tura nruḥ ar l'entracte. Akka wen-d-nniɣ akka, l'entracte, bon, truḥem akkinna, ger tamawt, yella le livre d'or, ma tebɣam, yella kra ara tarum i Kamal Ḥemmadi, ad s-t-nefk, ad t-yawi akked-s ma yuɣal ɣer Fransa, ad ken-id-yesmekti, amek akka i d-tesmektam akka. I akka, ttiɛad d 20 dqayeq. Ay tsemḥem, voilà. Awal aneggaru, akka, mačči meẓẓiyeɣ, ayen iɛegdan ar zdat, ma yella k-id-yefka Rebbi, mazal nɛawen, ami d-tusam akkagi, udem-agi i d-tefkam ass-agi, yessefreḥ-iyi aṭas. Ad wen-iniɣ ad ken-iṣeḥḥi Rebbi, ad wen-d-ifk Rebbi lehna, ncallah. Ṣaḥ. Tanemmirt, donc ar taswiɛt.